dore uko nigenje noneho umugore aranyica pe so yanshize y'umukobwa nayihamagaraga kubera iki nawe ati aha nanjye no kuvugishwa umugore wanjye namuburanye iki koko ko byose abimwana yamu shize y'umukobwa ngo ni indaya nabonye amabuno mbona tetema nanjye ndatetema ana baranyica sasa mu yabaharira Kamaze Samu niba hari basi ndebe ko hari inama yangira kaze musu Samu nani Samu we Samu Waking mazari kubaza no Samu harita Samu, nastasi. Nasuza rona cyane gusuza. Ubushina nabanye wandakariye ugize umuntu wadanje. Baze neza se. Kurase buri cyuzaje buri gihe uzi wanje. Ase kuza wari ikibazo kibirimo. Pangayi wiki gihe nawe. Ntazabatiza uri muragiza Ntabwo umwishyura se. Umwishyura se buze kumushaka ndagusuzayo gasubira he. Komeza mbari ufite ibibazo. Shana ibibazo. Nta bibazo kandi buri ufite ibibazo byinshi. Wabireka ari iki wa mugabo? Ko nawe nuruva gusenya. Nagenze biteze. Sam, uramfasha kino fata amazi birashira. Shamazi. Ako basi mama ndabinda. Aravuye se? Aragenda se nawe kam Umva rero. Uramfasha iki? Ko nawe niruva gusenya none. No. Nuva gusenya. Saza none uri. Cyagenze bite? Uyu munsi rero madamu yabyutse ambwira ngo agiye ku gasoko. Abiza acuruza ibintu by'inyanya hari ako gasoko. Nanjye ngira iki ndaza kuza gukorera nko masayi n'ibyo. Aragenda. Sigara ndetse igikoma cy'abana mu rugo kugira ngo bajye ku ishuri bameze neza. Mva mu rugo ndashugoshe ndagiye ngeze haruguru gasantere mura n'umukobwa mana yawe. Mura arayirwa umukobwa. Do. Ahennye mu nzi wanjye. Ahennye mu nzi wanjye. Nakaryamye mu nzi wanjye. Ubwo uvuga mwahuye ryari kugeza muri aya masaha 11 saa n'umugoroba. Ntabwo uri kumva wowe umuntu n'umuntu mukuru. Waguze indaya bo? Njye ntabwo naguze indaya. Urumva? Njyewe ukumva ngusobanura. Ntabwo naguze indaya. Njye nagiye mura n'umukobwa ara mu karitsiye. Arambwira ngo ngarashaka kujya mu rugo ngakaba ruhutse mu gake. Mu rugo se nta iwe ntahagira. Ariko yari afite amabuno we. Yabindi bita nyashi. Aya? Sikashi? Nyashi. Sikashi? Nyashi. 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 Gerega ndacyari umusore ndemere kubireba ariko karushaje nabi. Samu naguze indaya. Wari wabinyangiye. Nabiceka kuko guze indaya. Naguze indaya ahubwo mfasha isohoka mwari. Urabizi umugore wanjye gira amahane. Aramutse aje agasanga arimo. Yarakubambara dore. Arakwica. Ko yamvunira umuheto. Umuheto gusa. Basi mfasha. Fasha soke. Ndaguhereza byura kaga telefone kanje. Mane bya telefone y'umujaji itagira bati. Nakitagira ubu. Ntazi kumfashije. Ngufashe iki? Kuri umuturanyi wanje.
ko nagwaye uzi ko uri umuntu w'umugabo uzarafasha mu bibazo. Oya usenye urwego mutiza umuhoro. Urabona ngo ugiye gushaka gukora iki? Uvuze gushaka gufata umugore wanjye nkagumana n'uwo uje mu umugore wawe. Ukobwa barabuze. Nese ubwo mfashije iki? Uri umuntu w'umugabo. Wenda ubage wifashe. Baga nifashe. Bage wifashe. Gushigisha ararusoma. Nyenyenyashe. Nyenyenyeshe. Uryo uzajya uhura n'ibibazo uzibitura sambuse. Kandi ngenda gusohora mu nzu yanjye. Singwishyura se. Hajya mugeze amangahe? Boss, umva nkubwire. Ugenda ubaga wifashe, urwishigishe ararusoma, usenyurwa umutiza umuhoro. Sengende. Gende. Gasoma ingesi. Boss. Haburi gihe gisaza kizajya kiza kinesha umutwe. Gasoma ingesi. Nacica buri. Genda sha. Mugore arakuhamba sha arakuvunura umuheto.